ennuyait. Alors, résolument, j'y mis du charbon. Cela ne paraît pas fort indiqué. Parfois, tout d'un coup, sans cause visible, s'étend sur moi un grand frisson de bonheur. Venant d'un centre de moi-même, si intérieur que je l'ignorais, il met, quoique roulant à une vitesse extrême, il met un temps considérable à se développer jusqu'à mes extrémités. Ce frisson est parfaitement pur. Si longuement qu'il chemine en moi, jamais il ne rencontre d'organe bas, ni d'ailleurs d'aucune sorte, ni ne rencontre non plus idée, ni sensation, tant est absolue son intimité. Et lui et moi sommes parfaitement seuls. Peut-être bien me parcourant d'entre mes parties, demande-t-il au passage à celle-ci. Eh bien, ça va? Est-ce que je peux faire quelque chose pour vous ici? C'est possible, et qu'il les réconforte à sa façon, mais je ne suis pas mise au courant. Je voudrais aussi crier mon bonheur, mais quoi dire? Cela est si strictement personnel. Bientôt, la jouissance est trop forte. Sans que je m'en rende compte, en quelques secondes, cela est devenu une souffrance atroce, un assassinat. La paralysie, me dis-je. Je fais vite quelques mouvements, je m'asperge de beaucoup d'eau, ou plus simplement, je me couche sur le ventre et cela passe. La colère chez moi ne vient pas d'emblée. Si rapide qu'elle soit à naître, elle est précédée d'un grand bonheur. Toujours, et qui arrive en frissonnant. Il est soufflé d'un coup, et la colère se met en boule. Prend son poste de combat et mes muscles qui veulent intervenir me font mal. Mais il n'y a aucun ennemi. Cela me soulagerait d'en avoir. Mais les ennemis que j'ai ne sont pas des corps à pattes, car ils manquent totalement de corps. Cependant, après un certain temps, ma colère cède, par fatigue peut-être, car la colère est un équilibre qu'il est pénible de garder. Il y a aussi la satisfaction indéniable d'avoir travaillé et l'illusion encore que les ennemis s'enfuient, renonçant à la lutte.
Depuis un mois que j'habitais à Honfleur, je n'avais pas encore vu la mer, car le médecin me faisait garder la chambre. Profitant du brouillard, une jetée jusqu'à la mer. Puis tout au bout, laissant pendre mes jambes, je regardais la mer sous moi, qui respirait profondément. Un murmure vint de droite. C'était un homme, assis comme moi, les jambes ballantes, et qui regardait la mer. À présent, dit-il, que je suis vieux, je vais en retirer tout ce que j'ai mis depuis des années. Il se mit à tirer en se servant de poulie. Et il sortit des richesses en abondance. Il en tirait des capitaines d'autres âges, en grand uniforme, des caisses cloutées de toutes sortes de choses précieuses, et des femmes habillées richement, mais comme elles ne s'habillent plus. Et chaque être ou chose qui l'amenait à la surface, il le regardait attentivement, avec un grand espoir, puis sans mot dire, tandis que son regard s'éteignait, il poussait ça derrière lui. Nous remplîmes ainsi toutes les staccades. Ce qu'il y avait, je n'en souviens pas au juste, car je n'ai pas de mémoire. Mais visiblement, ce n'était pas satisfaisant. Quelque chose en tout était perdu, qu'il espérait retrouver et qui s'était fané. Alors, il se mit à tout rejeter à la mer. Un long ruban ce qui tomba et qui, vous mouillant, vous glaçait. Un dernier débris qu'il poussait l'entraîna lui-même. Quant à moi, grelottant de fièvre, comment je pus regagner mon lit ? Je me le demande.
En sortant, je m'égarais. Il fut tout de suite trop tard pour reculer. Je me trouvais au milieu d'une plaine. Et partout circulaient de grands loups. Leur taille était bien 100 fois la mienne. Et d'autres étaient plus grandes encore. Pour moi, sans presque les regarder, je chuchotais à leur approche, doucement, comme à moi-même. Roux, ne m'écrase pas. Roux, je t'en supplie, ne m'écrase pas. Roux, de grâce, ne m'écrase pas. Elles arrivaient, arrachant un vent puissant, et repartaient. Je titubais. Depuis des mois aussi. Roux, ne m'écrase pas. Roux, cette fois-ci encore, Ne m'écrase pas. Et personne n'intervint. Et rien ne peut arrêter ça. Je resterai là. Jusqu'à ma mort. Autrefois, j'avais trop le respect de la nature. Je me mettais devant les choses et les paysages et je les laissais faire. Fini. Maintenant, j'interviendrai. J'étais donc à Honfleur et je m'y ennuyais. Alors, résolument, j'y mis du chameau. Cela ne paraît pas fort indiqué. N'importe, c'était mon idée. D'ailleurs, je la mis à exécution avec la plus grande prudence. Je les introduisis d'abord, les jours de grande affluence,
place du marché. L'encombrement devint indescriptible, et les touristes disaient « Ah, ce que ça pue! Sont-ils sales les gens d'ici ?» L'odeur gagna le port et se mit à terrasser celle de la crevette. On sortait de la foule plein de poussière et de poils dont ne savait quoi. Et la nuit, il fallait entendre les coups de pattes des chameaux quand ils essayaient de franchir les écluses. Gong, gong sur le métal et les madriers. L'envahissement par les chameaux se fit avec suite et sûreté. On commençait à voir Léon Fleuret loucher à chaque instant avec ce regard soupçonneux, si spécial aux chameliers, quand ils inspectent leur caravane pour voir si rien ne manque et si on peut continuer à faire route. Mais j'ai dû quitter Honfleur le 4e jour. J'avais lancé également un train de voyageurs. Il partait à toute allure de la grande place et résolument s'avançait sur la mer sans s'inquiéter de la lourdeur du matériel. Il filait en avant, sauvé par la foi. Dommage que j'ai dû m'en aller. Mais je doute fort que le calme renaisse tout de suite en cette petite ville de pêcheurs, de crevettes et de moules. Emportez-moi dans une caravelle, dans une vieille et douce caravelle. Dans l'étrave où si l'on veut, dans l'écume, et perdez-moi au loin, au loin. D'un autre âge, Dans le velours trompeur de la neige, dans la laine de quelques chiens réunis, dans la troupe exténuée des feuilles mortes, emportez-moi sans me briser dans les baisers, dans les poitrines qui se soulèvent et respirent, sur les tapis des paumes et leurs sourires, dans les corridors des os longs et des articulations. Emportez-moi, Ou plutôt, enfouissez-moi. Emportez-moi dans une caravelle, dans une vieille et douce caravelle, Dans l'étrave où si l'on veut, dans l'écume, et perdez-moi au loin, au loin.
un enchevêtrement à perte de vue dans l'immense ciel gris de poulies, de perches, de planches, d'amarres, il monte. Ce n'est pas une échelle de Jacob, mais un échafaudage sans sécurité. Et c'est là que grimpe celui-ci, chacun ses travaux forcés. Comment consent-il à se fier à ces flèches, à ces bouts en l'air, dont rien ne prouve, ni à la vue, ni au calcul, et plutôt tout le contraire, qu'il soit assujetti en un point, vraiment fixe et solide et fiable. Sans doute, il n'a pas le choix. Et c'est ne pouvant faire autrement qu'il avance en tâtonnant dans l'espace, dans un parfait silence et sans un regard en arrière. Un jour, bientôt peut-être. Un jour, j'arracherai l'ancre qui tient mon navire loin des mers. Avec la sorte de courage qu'il faut pour être rien, et rien que rien, je lâcherai ce qui paraissait m'être indissolublement proche. Je le trancherai, je le renverserai, je le romprai, je le ferai dégringoler. D'un coup, dégorgeant ma misérable pudeur, mes misérables combinaisons et enchaînements de fil en aiguille. Vidé de l'abcès d'être quelqu'un, je boirai à nouveau l'espace nourricier. À coups de ridicule, de déchéance. Qu'est-ce que la déchéance? Par éclatement, par vide total, par une totale dissipation, dérision, purgation. J'expulserai de moi la forme qu'on croyait si bien attachée, composée, coordonnée, assortie à mon entourage, à mes semblables, si digne mes semblables. Réduit à une humilité de catastrophe, à un nivellement parfait comme après une intense trouille. Ramené au-dessus de toute mesure à mon rang réel, au rang infirme que je ne sais quelle idée ambition m'avait fait déserter.
anéanti quant à la hauteur, quant à l'estime, perdu en un endroit lointain, même pas, sans nom, sans identité. Clown. Abattant dans la risée, dans le grotesque, dans l'esclaffement, le centre où compte toute lumière, je m'étais fait de mon importance. Je plongerai. Sans bourse, dans l'infini esprit sous-jacent ouvert à tous, ouvert à moi-même et à une nouvelle et incroyable rosée, à force d'être nul, et rat, et risible. Tu t'en vas sans moi, ma vie. Tu roules, et moi j'attends encore de faire un bond. Tu portes ailleurs la bataille. Tu me désertes ainsi. Je ne t'ai jamais suivi. Je ne vois pas clair dans tes offres. Le petit peu que je veux, jamais tu ne m'apportes. À cause de ce manque, j'aspire à tant de choses, à presque l'infini. que jamais tu n'apportes. Je ne vois pas clair dans tes offres. Le petit peu que je veux, jamais tu ne l'apportes. À cause de ce manque, j'aspire à tant de choses, à presque l'infini. À cause de ce manque, que jamais tu n'apportes. Tu t'en vas sans moi, ma vie. J'aspire à tant